Си къуэш лъапӏэхэр, си гупсэхэр, адыгэ дунаим къуапиплӏым хэтэкъухьагъэхэр, шъуимафэ шӏу. Непэ гъэпсыгъэ кӏэпсэу шъуедгъэдэӏутым тиадыгэ гущыӏэжъмэ япхыгъ. Тэ тигу хэлъыр мы тиадыгэ гущыӏэжъмэ зы адыгэ гущыӏэжъ горэ къахэтхыны шъуедгъэдэӏут. Ащ къынэужы а гущыӏэжъым зыфытыраӏукӏыгъэ пшысэр къэтыупшысытыщ. Шъукъедэӏу. А гущыӏэжъми шъхьапэу хэлъыр а пшысэм къыщыгуригъэӏот. Джы си къош лъапӏэхэр, си гупсэхэр, непэ гущыӏэжъэу къыхэтхыгъэм шъуедэӏу. Адыгэмэ яӏуагъ, ӏусылъэм уинасып хэмылъыжьы зыхъуджэрэ, уфэнэшъу, уфэдэгу, уфэхъущт яӏуагъ. Адыгэмэ яӏуагъ, ӏусылъэм уинасып хэмылъыжьы зыхъуджэрэ, уфэнэшъу, уфэдэгу, ухъущт яӏуагъ. Джы си къош лъапӏэхэр, си гупсэхэр, адыгэ дунае къопиплӏым хэтэкъуахьэхэр, мы тиадыгэ гущыӏэжъэу зыфытыраӏукӏыгъэ пшысэр къэтыупшысытыщ, шъукъытэдэӏу. Зы адыгэ къуаджэ дахэ горэ иӏуагъ, ичъыгхэр ӏузэу, ипсыхэри гъэбэжъоу щыӏэтыгъ. А къуаджэм зы адыгэ ӏэпэӏасэ ӏэзэн горэ дэсытыгъ иӏуагъ, ежьыри иӏэзэныгъо бзакомэ янахь ӏазэу щытыгъ иӏуагъ. Ащ иӏэзэныгъомрэ ифилософ шӏэныгъэхэмрэ цӏыфы сымаджэмэ яузхэр ящыригъэгъупшэтыгъ. Ащ иӏэзэныгъэмрэ ифилософ шӏэныгъэмрэ цӏыфмэ цӏэрыӏоу апэкӏэ яшэу зэрахьэтыгъ. Зы мафэ горэм нэпэмыкӏ къуаджэ горэм зы ныбжьэгъу горэ къыфакӏуи, хьакӏапӏэ къыфэкӏуагъ, иӏуагъ, къеблэгъэн горэ унашъо фэсшӏыгъ иӏуагъ, укъакӏомэ сади, сигуап иӏуи, дэгъуба иӏуагъ, пӏалӏэу ишӏи, а ныбжьэгъур кӏожьыгъ. А мафэу зытефэт мафэм къызнэсым, Мы ӏазэр ежьи ишы игъэсащи, ишы тетӏысхьи, иӏэм-псым чантэхэр зэдихьыжьи ежьагъ иӏуагъ. Къоджиплӏым игъогу зэблэкӏыгъэ горэм зыднэсым иӏуагъ, гузажъо, зы лӏыжь гузажъо горэ къыӏукӏагъ. А лӏыжьыр иӏуагъ, Алахьэм иӏуагъ, къысфихьыгъ иӏуагъ ӏазэр. Тхьэм укъысфихьыгъ иӏуагъ, сикӏалэ щэхэкӏэ горэ иӏуагъ къытефагъ. Ар укъакӏоу ащэр кӏалэр ебгъэӏазэмэ сигуап иӏуи, джай фэдэу елъэӏугъ. ӏазэр сыд ишӏэт? Кӏот, сымаджэм иди кӏот. А уахътэм ежьхэр зэдэгущыӏэхэу зы лӏитӏу къэкӏуагъ, зыр нэшъоу, зыр дэгоу иӏуагъ. Къакӏэупчӏагъ иӏуагъ, кой горэм кӏэупчӏэ. А коеу зыкӏэупчӏагъэхэр иӏуагъ, а ныбжьэгъоу икъуаджэ иди зыкӏотхэхэмрэ яди къэкӏэупчӏэ. А ӏазэр нэбгыритӏум языфизи яриӏуагъ, шъукӏори а синыбжьэгъу горэ дэс иӏуагъ, хьакӏэ хьакӏэщ горэм ис иӏуагъ, сыригъэблэгъэнэу щыт, ащ иди шъукӏори яшӏу иӏуагъ. ӏусылъэм уинасып Хэмылъыжь зыхъукӏэрэ иӏуагъ, уфэнэшъу, уфэдэгу хъущт иӏуи, яшӏу иӏуагъ а синыбжьэгъу. Нэбгыритӏум дэгъуба яӏуи, а ӏазэри лӏыжъым игъусэу кӏуи, икӏалэ иди иӏазэ хъуи, а нэбгыритӏури ӏазэм иныбжьэгъу иди хьакӏэщым зынэсхэм, Еплъи, шъукъеблагъ яриӏуи ригъэблэгъагъ. Олахьи иӏуагъ, тыкъеблэгъэт, тыкъэзыгъэкӏуагъэр иӏуагъ уиныбжьэгъу. ӏазэу уиныбжьэгъур мыры къыуиӏорэр иӏуагъ. Сыда сыда къыщыуиӏорэр зеӏом иӏуагъ. ӏусылъэм уинасып хэмылъыжьы зыхъуджэрэ иӏуагъ, уфэнэшъу, уфэдэгу фэхъут. Щхыгъэ иныбжьэгъу. Зыр нэбгэр нэшъоу зелъэгъум, адрэр идэгоу зелъэгъум, щхыгъэ иӏуагъ, Олахьэ шъыпкъэм иӏуагъ. Ар шъукъеблагъ иӏуагъ, сигъусэ гъумыгъаплъэ фэсшӏыгъэр шъукъытефагъэти, ащ шъуиӏахь иӏуи, шъуеблагъ ыӏуи ригъэблэгъагъэх, игъэшхагъэх. Джай фэдэу а гущыӏэжъыр ащ къынэужьы адыгэмэ зэрахьагъ. Джы сикъош лъапӏэхэр, сигупсэхэр, Адыгэ дунэе къопиплӏым хэтэкъухьагъэхэр тихупкъэ хъугъэшъ, синэгуегъорэ шъхьапэу хэлъыр къыщыгурыӏуагъ. Джы, шъопсэу, шъотхъэжь, хъерхэкӏэ тызэӏукӏэжьын.